Ki mơh thung yang anamay. Thung yang anamay kơ mơh môi vithi de kan kơt yo saduak sabai samlap chơmro. Rơh ni kơnong pong kan phanhat tit to thang phet samphan bươn them, hak seh thik vithi chi ah pasithiphap jong yo pong kan kan kơt kon kăp phanhat tit to thang phet samphan. Ka yeng vithi seh thung yang anamay mep thik tong. Ki mơh thung yang anamay. Kuat yeng thung yang anamay tam ni bo. Leo yeng mư đươn môt anhu, leo yeng vithi kan ke thung yang lơ lơ. Phiêng te bo bip thung yang anamay long yer leo ko chak tam luang yo kamnôt na. De thung yang lien leo ko kuat yeng lao ah tam ni bo. Vithi seh mi kơmpong thung yang leo ko seh lơi. Ni kơ vithi bep phit phit. Phiêng te pit de long tual thung yang anamay kăp ta nok. Bip phưa de akat gut long kluang thung yang ko samat teng ăn thung yang tơnlah bươn. Teng hmưn hmăng mip thung yang. Ăn ne chai lao seh thung yang thik tong leo, phiêng grao ki ko samat ah phet samphan mep pot phai bươn. Ta hlong kuat yeng mư lôch anhu. Bar pơt ăn lamat lawang. Pê măn chai leo pơt thik ngor leo. Si bip long kơmpong thung yang. Ha, chet hom ăn nen. Hôch leo de yo pich ăn ah labiap.